Bones tardes, amics meus tots. Recordeu on ens havíem quedat amb Max Payne? Continuem aquesta sèrie tan guapa. La missió del segrest de la Fabiana i el tiroteig de la Superdisco, Fiestuki i Chachi Wolpi. Ens hem quedat sense munició de pistola, o sigui que pillaré un altre revòlver. Pilla el revòlver, capullo. Vale. Sobrarà més. Ah, no. No sé si m'havia quedat munició de la pistola o del revòlver. No, total, que estic acabat, no tinc munició de res. Much as I'd like to indulge in self-reflection, this wasn't the time. Yeah, I know. Bueno. Ocupat? Don't shoot, por favor. Por favor. Yeah, I'm from Steele, North Dakota, just outside of Bismarck. Andrew Stepney. Tu creus que és moment de presentacions? They told me it was a little Gordo de merda. I wasn't expecting things to be quite like this. No, see, I've seen things. I was a cop for 25 years. I've seen men run over by combines. I've seen husbands who just ate their wives, but a gunfight at a disco. You were a cop? Yeah, just retired. Oh, what a life that was. And it gave me the money to raise a family. I got a girl at college in Wisconsin and a boy who's playing Oh, tio, però no m'expliquis la vida ara. Collons. No, that's all right. It sounds nice. Listen, you're staying here. Don't be a hero. Oh, I won't. Boom. I'm retired. Ja, Happy, Autor. healthy ex-cop. please. Una altra pista, Expensive enough to be Fabiana's. Her fashion sense didn't leave a whole lot of room for imagination, let alone food. The girl sure knew how to draw the eye, and maybe that was the problem. Ha. But at least I was heading in the right direction. Sí, mireu, pistes. Coleccionables. Allà diu, pista desconocida, me n'he saltat una, però guaita, n'he trobat 3, me'n queden 3. I això, revòlver, veieu? 0 de 3 piezas, això és un col·leccionable que ho trobes així, amagat en llocs que ni t'esperes. Oh, analgèsics. Drogues. Whatever the hell they were. Fuck off! It was time Dolphin for me knife to add lateral. my 2 cents. There was no avoiding it. I had to clean house. Ah, encara queda un de viu. Motivation time. Què dius, tio? Igual no estàs mort encara. Collons de tio, en sèrio, m'està fotent nerviós. Però què és això? Què és això, gent? Què és aquesta puta merda? Rata fastigosa? Collons! Però vol palmar-la? De cony. Què ha una altra pista? Un diari, l'havia vist Time abans. for that in a minute. Dolphin. Però palma-la. Ara, hosti. Oh, finish. Vamos. M'encanten els finishers d'aquest joc. Els finishers de Rockstar sempre són l'hòstia. Political campaign was starting to come unstuck. See, Perdó. plot was on the turn. El sentinela de Sao Paulo. They received that day. Vamos, si m'estic passant el joc... Sense munició. Però els revòlvers aquests ja malen. They were still alive. Oh! This crew was starting to look a lot like friends Cara, of the te zorra. crashers at last week's party. These guys had some real... Aquest negre és un cabron. El trobaré més una vegada, ja veureu. They were back to finish the job. Vale. I figured it's time to start doing the grind. Dolphin dive lateral. Merda, tio, m'estic quedant sense muni. Necessito alguna cosa. 6 de què? 6 de què? 6 de què? Recarga, capullo. Però vull que palmis, tio, en sèrio. Pilla això. Bum. Vale, tiroteig acabat. Vamos. Hi ha una pista per aquí. Ho dubto. Que em sembla que per aquí hi ha una arma d'aquelles daurades. O no, m'ho sembla a mi. Vete-la. Veus una peça daurada del fusell aquell. La mini 30. Op. Si te'l pillo totes 3, quan la porti, serà daurada. No me digues. Yeah, they got away. I couldn't keep up. It's my fault. It's your fault. ¿Fallido? What the fuck? ¿Qué pasa?
Tio, a mi sortit bé això. Què collons ha passat? Al final lateral. Eh? Ah, sí, ara que acabo de fer el Dolphin Dive veniu, no, collons? Bueno, doncs Motivation Time. Vale, ara pilla un puto revòlver. Ai, pilla una... això. El mateix que abans. Sí, però és que estic sense morir. Fuck. They were headed for the helicopter pad. Helicopter landing pad. Giovanna and Fabiana left on a one-way flight. I knew this was going to be a bad idea, but in the continued absence of any good ones, I decided to go with it. Va, Maxi. I guess my time in Sao Paulo wasn't quite the paid holiday of the sun I'd been promised. At least I was getting shot at by a good class of psych. Cabrons. These guys weren't messing around. This place was like Baghdad with G-string. A couple more seconds and I'd have given some poor street cleaner a crappy start to his day. Now, I had arrived at the edge. Vamos. Porra. Ah, doncs mira, Ernest, no ho sé què ha passat. S'ha liat parda, no? Per dir-ho d'alguna manera. Bueno, una miqueta així, no? Vas borratxo, no? Carallo. Dolphin... Ai, no, Dolphin Dive no. Motivation Time. Vamos, no, com aixaca, això. Sí, senyor, sí, senyor. Vale, haig de cobrir la puta, ara. I know, I know. Foli. Out of here. Confundeix, no, el catxarro aquest? Sí, senyor. Vale. Por favor. Però si l'he disparat, col·lega. Vale, tío. No me jodas. No me jodas. Ara, bueno, ho hecho des d'aquí. Però si l'havia disparat. Vamos, headshot. Pam. ¡Ah! Va, Ernest. Hòstia. Ernest. Condueix bé, me cago en la puta. Sóc jo que va borratxo, no tu. Sí, senyor, sí, senyor. Ah. Vamos. Borra. Oh, láser brutal.
Va, vinga, Ernest. Ai, versentíssima. Max. Veo de maricón. Oh, it's motivation time. It's ultra motivation time, mare meva. Sí senyor, sí senyor. I tot això borratxo, eh? Sí, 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 sí. It's motivation time, again. Vamos. Vamos. Brutal. Brutal. Un crack. Un jefazo. There was a goddamn army of these goons. Clearly, somebody wanted these girls bad. Or maybe they just assumed the Broncos security team consisted of more than a drunk American has-been, and they presumed it never was, who should have paid more attention in flying school. Either way, I needed to find Giovanna before they did. Bueno, pues ho faré en el següent gameplay. Si us ha agradat deixeu un like, si voleu més subscriveu-vos. I bye bye, hasta otro ratito,